Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat nongkrong senusantara. Siapakah Hang Tuah? Nama sebenarnya Hang Tuah adalah Daeng Marupawah atau Daeng Mampawah. Dia itu anak raja yang pernah memerintah daerah Bajung atau Bajenggoa, Makassar. Hikayat Sulalatus Al-Salitin bertuliskan Jawi dengan ejaan ba, alif, jim, nga menyebabkan sebutannya menjadi Bajung. Hang Tuah telah dilahirkan pada tahun 1388 Masehi. Mengikut riwayat, usia Hang Tuah pada tahun 1400 Masehi adalah 12 tahun. Pada usia tersebut, beliau telah berjaya membunuh 2 orang yang mengamuk di Bajeng. Hang Tuah berasal dari daerah Goa Mangkasar, Sulawesi Selatan. Kesultanan Goa, Tamanurunga, Tamasalanga Baraya, Puang Lolembang, Tuniata Bandri, Karampang Rigoa, Tunatangkalopi, Batara Goa, Tuminanga Ripara Lakena, Pakere Tau Tuni Jalo Ripasuki, Daeng Matanre, Karaeng Tumapa Risi Kalona. Bukan hanya itu, Hang Tuah dikaruniakan oleh Raja Goa kepada rombongan diplomatik dari Melaka sebagai hadiah kepada Sultan Mansur Shah, Sultan Kerajaan Melaka pada waktu itu. Sribija Pikrama dan Tun Suradiraja dari Melaka telah datang ke Makassar dan berjumpa dengan Raja Goa. Raja Goa menyambut baik kedatangan Sribija Pikrama dan ingin mengirim sesuatu kepada Sultan Mansur Shah sebagai balasan dari kunjungan tersebut. Sribija Pikrama menyatakan bahwa Sultan Mansur gemar mengumpulkan anak-anak muda yang memenuhi syarat-syarat tertentu untuk dijadikan pahlawan negeri Melaka. Mendengarkan hal itu, Raja Goa telah menyuruh orangnya mencari anak muda seperti yang dikehendaki dan menepati syarat-syarat yang telah ditetapkan untuk dibawa dan dijadikan pahlawan Melaka. Ketika dikaruniakan oleh Raja Goa kepada rombongan Melaka, umur Hang Tuah baru 12 tahun. Walaupun baru 12 tahun, Hang Tuah telah membunuh 2 orang yang mengamuk di negerinya. Kisah Hang Tuah membunuh 2 orang yang mengamuk di Bajeng sewaktu berusia 12 tahun telah mendapat perhatian Raja Goa. Hang Tuah telah terpilih untuk menyertai rombongan ke negeri Melaka. Nama Hang Tuah diberikan oleh Sultan Mansur Shah sebagai baginda berkenan melihat beliau. Hang Tuah dikaruniakan sebuah keris terupa Melaka oleh Sultan. Akan tetapi bukan keris Taming Sari. Hang Tuah berguru dengan Halu Balang sepanjang berada di Melaka. Bukan dengan Adi Putra di Gunung Ledang seperti di dalam kisah yang masyhur. Perhangan kita ketahui adalah 5 orang, tetapi sebenarnya di dalam Sulalatus Salitin, Sultan Mansur telah memilih 8 orang Hang sebelum kedatangan Hang Tuah. Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir, Hang Lekiu, Hang Ali, Hang Iskandar, Hang Hasan, dan Hang Husin. Ketua mereka bersembilan ini adalah Hang Ali atau Tun Bijasura. Hang Ali diberikan jawatan bendara Tun Ali sewaktu memerintah Sultan Mansur Shah. Hang Tuah dikatakan melebihi semua yang lain di dalam ilmu dan kepandaian persilatan. Hang Tuah telah diberikan oleh Sultan Melaka sebilah keris bernama Terupa Melaka. Semasa sampai di Melaka, beliau telah banyak berguru kepada Hulu Balang di Melaka. Maka dengan kedatangan Hang Tuah, perhangan
atau pahlawan Melaka menjadi 9 orang. Mereka semuanya saling muafakat dan berkasih sayang. Hang Tuah adalah yang paling handal di antara 9 orang Hang. Hang Tuah dikenal sebagai seorang yang rupawan, cerdik, perkasa, mempunyai hikmat dan berani. Apabila ada orang yang mengamuk di dalam Melaka dan tidak ada siapa yang mampu mengawal amukan tersebut, maka Hang Tuah akan dititahkan oleh Sultan untuk mengatasinya. Dikatakan bahwa Hang Tuah pernah membunuh seramai 74 orang mengamuk di Melaka. Pemuda-pemuda di Melaka menggelarnya Laksamana karena apabila Hang Tuah bergurau dengan rekan-rekannya, beliau akan menyingsingkan lengannya dan berkata, "Laksamana akan lawanku." Sejak dari itu, para pemuda memanggilnya dengan Laksamana hingga akhirnya Sultan juga terikut-ikut memanggilnya Laksamana. Pada suatu hari, ada seorang Jawa mengamuk karena berasa malu diejek oleh pemuda Melaka. Ramai yang dibunuh oleh orang Jawa tersebut dan tidak ada siapa yang mampu mengawalnya. Sultan kemudian menghantar Hang Tuah untuk menyelesaikan dan akhirnya orang yang mengamuk itu berjaya dibunuh. Dengan kejayaan itu, Sultan terus melantik Hang Tuah menjadi Laksamana. Hang Tuah sangat tampan orangnya. Ketika di Majapahit, Hang Tuah menjadi kegilaan para wanita dan gadis Jawa. Dikatakan ketika seorang istri sedang berada dalam dekapan suaminya, meskipun pasti akan terkejut dan terus keluar untuk melihat Hang Tuah. Ketika pertarungan dengan Hang Jebat, Hang Tuah dalam keadaan tubuh yang sangat kurus. Berjalan pun terketar-ketar karena beliau dipasung dalam tempo yang lama oleh Seri Naradiraja di dusun akibat kesalahan berzina dengan dayang istana. Hang Tuah berjaya menewaskan Hang Jebat karena pintarnya memperdaya Hang Jebat. Ketika keris beliau terlekat di dinding, beliau meminta belas kasihan dari Hang Jebat agar memberikan peluang mencabut kerisnya. Hal tersebut berlaku selama 2-3 kali. Tetapi apabila keris Hang Jebat yang tersangkut ke dinding, cepat-cepat beliau menikam Hang Jebat. Ada yang perlu diperhatikan. Tidak ada diceritakan bahwa Hang Tuah dan Hang Jebat bertarung di atas talam karena para pengawal menjolok dengan lembing dari bawah tanah. Juga tidak ada perebutan keris Taming Sari yang mana sesiapa yang memiliki Taming Sari akan menjadi kebal. Malah keris tersebut juga tidak wujud di dalam Selalatus Salatin. Dalam lingkungan usia antara 25 sampai 26 tahun, Hang Tuah telah menikahi Raja Majnun Mazni binti Raja Azman Shah yang merupakan sepupu dari istri Raja Long Alwi. Raja Long Alwi adalah anak saudara kepada Raja Bersiong yang merupakan putra sulung kepada Adinda Raja Bersiong, itu Raja Zulkarnain ibni almarhum Raja Syahibul Khalid Abdullah. Tujuan pernikahan ini adalah untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan antara Hang Tuah dengan kerabat di Raja Kedah ketika itu. Pernikahan kedua Hang Tuah adalah dengan Raja Intan Maimunah binti Raja Ibrahim Malik yang merupakan anak saudagar kepada Wan Malini. Keturunan istri keduanya juga berasal dari Kedah, tetapi sudah lama menetap di negeri Kelantan, serta ada yang telah berkawin dengan kerabat di Raja Kelantan. Tun Sirah, perempuan, bernikah dengan Maulana Syed Fadilahan bin Maulana Patakan Ismail bin Maulana Syed Berkat Nurul Alam bin Maulana.
Ketika ekspedisi mendaki Gunung Ledang untuk meminang Putri Gunung Ledang, Hang Tuah tidaklah merasa sangat kecewa hingga gaib di Sungai Melaka akibat gagal mendaki ke puncak Gunung Ledang seperti di dalam hikayat Hang Tuah. Hang Tuah masih lagi hidup hingga beliau meninggal dunia setelah sesekali menantunya Hang Nadim dari benua Keling. Hang Tuah telah dimakamkan di Tanjung Keling, Melaka oleh Sultan Mahmud. Jawatan Laksamana kemudian disandang oleh menantunya sendiri, Tumenggung Hoja Hasan. Satu lagi perkara yang perlu diperhatikan, bukanlah Hang Tuah yang melarikan Tun Teja dari Pahang. Peristiwa tersebut berlangsung selang Hang Tuah meninggal dunia. Yang melarikan Tun Teja adalah Hang Nadim, yaitu menantu Hang Tuah. Baiklah, sahabat nongkrong senusantara, itulah sedikit cerita tentang Hang Tuah. Semoga bermanfaat, dan apabila ada kisah atau sejarah yang ingin diketahui oleh teman-teman sekalian, silahkan komen di bawah ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. See you!